Үлзы утас. Соёл уралиг. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө саг утасаар Буряад Уласай соёл уралигай уран бүтээлэй даагша Гылыков Дмитрий Артамоновичтай утасаар гарахамнай. Сайн байна, Дмитрий Артамонович. Сайн байна. Зэ, Дмитрий Артамонович, мүнөө бидэнэр ехэл булта хүндэхэн байдалда ороод байнабди даа. Театр, музей, номой сангуудамнай булта хаагдаад байна, аха? Ажалланагүй. Да. Тиигээд лэ манай Буряад Уласаймнай театрта дуратай чулуумнай, харагшаднай ехэл таанадаа ехээр санаад лэ байна лэ даа, уйлажал байна лэ даа, бултадаа. Тиигээд лэ энээн тухай хөөрэжэ үгыт даа, ямар арга байнаб, хайшан гээд үшөө таанарые хаража болохоб даа, онлайнаар гү, спектакль юумэ олон байха байна, тэрээн тухай хэлэжэ үгыт даа. Аха. Мүнөөдэр манай театрнууд, музейнүүд, библиотеканууд бүхы бултадаа, ну, хүнүүдые, ну, театрай соо оруулнагүй. Тиигээд мүнөөдэр, мүнөө бултадаа хуу интернет соо юумэ харуулжа, спектакль юумэ харуулдаг, выставка юумэ харуулдаг. Тиигээд мүнөө энэ Буряад драмын театр үдэр бүри хуушан спектакльнуудые харуулдаг. YouTube канал дээрэ. Тиигээд тэрэ YouTube канал дээрэ үдэр бүри «Эрьехэ наран», «Выходили бабки замуж», «Любовь под вязами» гэжэ үдэр бүри нэгэ хуушан спектакльнуудые харуулжа байна. Тиигээд лэ үдэртөө нэгэл спектакль хараха болохо YouTube канал дээрэнь. Тиигээд Instagram гэжэ бии гээ гү, социальная сеть. Тэрээн соогоо прямой эфир үдэр бүри хэдэг. Тэрэниие хараабал, Бурдрам03 гэжэ Instagram соо аккаунт бии. Тэндэ манай театрай зүжэгшэд үдэр бүри интервью үгэдэг. Прямой эфир гэжэ яадаг. Тоже үдэр бүри. Тиигээд манай Бурдрам театрмнай энэ 75 жэлэй эйдэ зорюулжа, Агуу Ехэ Илалтын гэжэ наһатай түрүүшынхиндээ дайнай байдал тухай дурасхалнуудыень видеодо буулгажа, интернет соо выкладывалгты гэжэ зорюулна, акци тиимэ яажа байна манай Буряад театр. Тиимэ акци болоно, аха. Но тиимэ акци. «Я помню вместе с», хэштег гээд, Буряад театр гээд табидаг. Тэрээндэ. Но тэрээндэ бүхы хүнүүдые дууданабди, видео снималаад, тиигээд интернет соогоо табигты гэжэ. Тиигээд лэ тэрэ YouTube канал хаана олохоб гэжэ театрай сайт дээрэ гү, или социальный сеть соо ороод, тиигээд тэндэ ссылкань байха даа. Тэрэниие дараад лэ мүнөө хараха болохо. Тиигээд манай Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театр тоже YouTube канал дээрэ, тэрэ нөөхи үдэр табадахи жэл «Территория роста» гэжэ лаборатори, ну, хэдэг. Тэрэ лабораториин эскизнүүдые, спектакльнуудые, заахан спектакльнуудые тоже Facebook, Контакт соо гээд харуулдаг. Тиигээд үдэр бүри русский драма юун яадаг. Тэрэ асуудал харюусагты гэжэ хүниие дуудагша, тэрэ Facebook соо, Контакт соо гээд үдэр бүри яадаг. Тиигээд Instagram канал соогоо тоже тэрэ артистнууд прямой эфир гарадаг. Булта хүн ороод тэндэ вопрос юумэ задавалха болохо. Тиигээд тоже үдэр бүри гарадаг лэ даа, Instagram гэжэ. Тиигээд лэ тоже хайшан гээд олохоб тэрэниие, тэрэ тоже али сайт дээрэнь гү ороод, али гү манай сайт, Минкультурын сайт ороод, тэндэ хуу байха лэ даа. Манай Минкультуры сайтда юу хэбэбди, афиша онлайн гэжэ хэбэбди, тэрээрээ ороод хараха болохо. Хаана юун болохоб, хэдыдэ, ямар сагта, хуу тэндэ бэшээтэй. Тиигээд манай театр оперы и балета 19 зүжэгүүдые сайт дээрээ табяа. Тэндэ сайт дээрэнь ороод, тэрэ 19 зүжэгүүдые хараха болохо. Тэрэ любой времендэ ороод лэ, тиигээд лэ хараха. Тэндэ юун байха, ну, иимэ, юун гээшэл даа. Отдельно вкладка гээд ороод хараха болохо. Буряадай дуу хатарай «Байгал» театр, тэрэ нүгөө булта мэдэхэл даа, «Баян талын аялга» гэжэ проект бии. Тэрэ проектээ тоже өөрынгөө YouTube канал дээрэ харуулжа байна. Үдэр бүри концертнуудаа харуулна тэрэ YouTube канал дээрэ. Хайшан гээд олохоб, тоже али сайт дээрэ гү ороо, манай сайт дээрэ. Это ещё «Байкал» театр юун бии, Viber соо нэгэ чат-бот гэжэ бии. Тэрээн соо ороод хараха тоже болохо. Буряад хүүхэлдэй «Үльгэр» театр үдэр бүри 7 сагта «Большие гастроли» гэжэ сайт дээрэ спектакльнуудые харуулдаг. Үдэр бүри. Үхибүүдэй спектакльнууд. «Эльфы и тролли», «Волшебный шар» гэжэ, «Повесть о Петре Февронии», «Теремок», «Хун шубуун», фильм о театре «Үльгэр» хараха болохо. Тэгээд небольшой тэрэ энэ үнгэрһэн юун, зоной үедэ юун, проект «Театр и дети» гэжэ, «Байкальский эксперимент». Тэрэниие тоже тэндэ хараха болохо. Тэрэтнай «Большие гастроли Российской Федерации» гэжэ сайт бии. Тэрээн дээрэ хараха болохо. Тиигээд манай филармонимнай тоже сайт дээрэ юун, концертнүүдые табина. Тэрэ нүгөө Московская филармония виртуальный концертнүүдээ бии гээ гү, тэрэниие хараха болохо үдэр бүри. Вот. Манай музей, Национальный музей Республики Бурятия тоже үдэр бүри сайт дээрэнь 3D экскурсии гэжэ хараха болохо. Үдэр бүри тэрэ олон янзын экскурси табидаг сайт дээрэ. Буряадай үндэһэтэ номой һайн, Национальная библиотекамнай тоже үдэр бүри, ну, интересно юу юм, ну, юм бэлэй даа, записьнуудые табидаг. Тиигээд бесплатно ороходо разно ямар сайтууд бии гээ гү, Литрес, Бурятика, ЭБС Лань гэжэ, тэндэ орожо хуу бесплатно номуудые уншажа болохо. Тиигээд Национальная библиотекын сайт дээрэнь хуу тэрэ ссылкануудынь бии. Вот. Тиигээд Национальная библиотекамнай тоже нэгэ акци, ну, акци бэлдээ. Хэштег «Читальный зал онлайн» гэжэ. Манай нютагаархид дуратай зохёолнуудые дурадхана. Хүн бүн бултадаа хэншье видео снималаад, юу, хайшан гээд тэрэ нүгөө любимый юм гээ даа, авторнуудай зүжэгүүдынь харуулха, аха. Зүжэгүүдынь захилхань. Уншаха. Аха. Но захилхань, аха. Уншаха болохо, тиигээд тэрэ. Табяад хэштег, табяад лэ тиигээд тоже тиижэ акцинда участвовать тиижэ болтогой уринабди. Но тиигээд лэ манай театр харагшадамнай лэ хуу хамаагүй, тиигээд иигээд лэ хуу онлайн ороод лэ, юундэ ороод хуу юумэ хараха байна бэшэ гү даа, тиимэ гү? Но тиимэл даа. Мүнөө һайн саг боложо, иигээд бүхы ноутбук бии, юун, телефон соогоошье ороод хараха болохо. Тэрэ телевизор дээрэ тэрэ интернет тоже подключалдаг болодог гээ гү. Тэрэнээ хуу можно ороод хараха. Тэгээд, ну, һайн саг болоо, тэгээд тэрэнээ, вот, как раз мүнөө манай театрнуудай, тэгээд энэ юумэнэй хуу бесплатно, орожо бесплатно хараха. Мүнгэ түлэхэ хэрэггүй. Оо, тиигээд эндэ шухалань энэ байна шүү дээ, ха, бесплатно гэжэ, түлбэригүй гэжэ хүнүүдтэ ойлгуулха хэрэгтэй байна. Зарим хүнүүдэмнай иигээд мэдэнэгүй байна шүү дээ. Орохошье гээ бол тиигээд мүнгэ юумэ абашаха гээд лэ, телефоной, утаһан мүнгэ дуусашаха гээд лэ ороногүй байна, тиимэ гү? Тэгээд мүнөө энэтнай танай хэлэдэгээр хуу түлбэригүй болоно, тиимэ бэз? Тиимэ. Аха, хуу бесплатно болоно, аха. Аха. Тэгээд лэ манай тэрэ Буряад драмын театр соо хуушан спектакльнуудаа харуулна, тэгээд тэрэниие хараха болохо, хэн хэды харааб тэрэниие, ну, тоже юм юу гээшэб даа. Как соскучились, тэрэниие. Тиимэ, тиимэ. Аха, тиимэл даа. Урданайнгаа театрай, буряад драмынгаа зүжэгүүдые хаража ябахада ямаргүй гээшэб, тиимэ гү? Но. Урда наадаһан тэрэ юунүүдые, зүжэгшэдые хаража байхада ямар гоё гээшэб даа. Тиимэ, но сагамнай һайхан болоод байна шуу. Гэрһээ гаранагүй гээд хуу юумэ хаража байхада. Баһа тиигээл үзэсхэлэн, выставка юумэ хуу хаража, хуу боломоор байна лэ даа, тиимэ гү? болоо тиимэ. Тиигээд мүнөө тэрэ манайхи филармони сайт дээрэ ороо бол, бүхы дэлхэйн тэрэ концертнүүдые хараха болохо. Тэрэ виртуальный концертный зал гэжэ. Тэрэ нүгөө Москва иимэ гаража байһан концертнүүдые хараха тоже болохо. Тиимэ, ну, энэ сагта һайн бшуу, тиимэ гэртээ һуугаад тиимэ юумэ хаража байха. Но. Тиимэ болоод байна, аха, нэгэ талаараа сайн байна даа, иигээд лэ, но, иигээд байжа байхадаа, иигээд хуу гэртээсээ гаранагүй юумэ хаража байхада. Тиигээд лэ, Дмитрий Артамонович, но, тиигээд мүнөө жэл 100 алтар гэнэмнай болохо байгаа шүү дээ, аха, тэрэмнай хойшолуулаад, нүгөө жэл болоод байна гү, хайшан гээд байнаб? Но манай мүнөөдэр Забайкальский край сайт дээрэ бэшээ, что Алтарганаяа июнь соо. 2021 ондо. 21 ондо, аха. Тиигээд ещё то датань пока мэдэнэгүй, но что-то июнь болгоо. Но тиигээд лэ бүхы Москва иимэ, федеральный проектнүүд хуу иимэ, хуу нүгөө жэл болгоно, али тэрэ хоёр, октябрь, ноябрь гү, тэрээр хуу болгожо байна. Тиихэл даа, тиигээд мүнөө ехэ олон аймагуудамнай ехээр бэлэсэжэ байһан байгаа шүү дээ, аха, но Алтарганада болохо гэжэ отборочный конкурс юумэнэр хуу болохо байгаа. Дуушадые, уран дуушануудые, аха, тэрэ үльгэршэнүүдые хуу. Тиигээ манай вот хуу тэрэ отборочный конкурс гэжэ хуу объявлялаабди, тиигээд коронавирус ехэдэнь юу яагаабди, онлайн болгоогообди. Но тиигээд тэрэ ажалнай хэрэгтэй ажал. Тиигээд лэ мүнөө ещё аяар жэл бии тэрэ Алтарганада бэлдэхэ. Аха. Мүнөө тэрэ зарима конкурснуудынь тиигээд отборочный болоод, ну, үнгэрхэ. Аха. Тиигээд лэ нүгөө жэл зато, ну, уже мэдэхэбди, хэн хаана бии, тэрэнэй путём бэлдээд. Аха. Тиимэ болоно даа. Вот тэрэ уже урда тээшэнь уже хуу мэдээд байһан, тэрэ хүнүүдэмнай ошохо байна, «Один день Бурят», буряадай нэгэ үдэртэ тэрэ юунүүдэмнай ошохо байна, коллективнай бүлгэм ошохо байна гээд ехэ һайнаар бэлэсхэ саг байна шүү дээ, жэл байна, тиимэ гү? Жэл болоо, аха, тиигээд лэ гоёор лэ бэлдээд лэ байха. Аха. Но, тиигээд хуу, тиигээд бултадаа оролдохобди даа. Тиигээд лэ үшөө юуб гэхэдэ, но, 75 жэлэймнай агуу ехэ Илалтын ехэ һайн үдэрнүүд болохо гэжэ байна даа, майн энсэдэмнай. Тиигээд тэрэмнай баһал энэ ехэ үбшэнөөр хайшан гэхэ байна, үшөө мэдэгдэнэ гү, үгы? Тиигээд манай, но, пока юу яанабди, пока хуу болохо. Аха. Ну, под вопрос, как под вопрос, ородоор хэлэбэл, под вопросом болжо байна. Хэр болохо байхаб даа. Ну, хаража байнабди, үдэр бүри тэрэнэй ситуаци, хэр ситуаци болохоб, хэр юумэ болохоб гээд хүлеэжэ байнабди. Тиигээд тэрэ ехэ план байгаа мероприяти, тэрэ планаа хэжэ байнабди. Олон тэндэ выставка болохо даа, шэнэ ном издавалха. Тиигээд тэрэнээ яаха бэ гэжэ байнабди. Тиигээд, но вот тэрэ ещё концерт гээшэмнай, вот тэрэмнай нэгэ под вопросом болоод байна. Мүнөө харахабди, хэр болохо. Но, тиихэл даа, тэндэшье баһал энэ ехэ 75 жэл ойдошни хуу хүн олоноороо сугларха ёһотой байха байгаал даа. Ветерануудамнай, ажалайшье ветеранууд хуу ерэхэ байгаал даа. Тиигээд лэ баһал энэ үбшэнһөө боложол баһа хайшан гэгдэхэ, ердөө юумэ мэдэгдэхээр бэшэ болоод байна, аха. Но манай учрежденинүүд юу яажа, акци яана тэрэ. Акци ябуулжа байна. Но акци тэрэ, но различные акции, тэрэ, например, РСЦНТ, шүлэг, Илалтын шүлэг уншагты гэжэ видео яана. Тэрэ буряад театр, тэрэ Жавын наракыло хорог тиихэ яагаа. Аха, бии, бии. Аха, тиимэ юм хэжэ байдаг. Тэрэ утаһамнай юу, цэнхэр экранмнай, телевизорээршье баһал хуу ходо харуулжа байдаг бшуу даа, аха. Илалта тухай дуунуудые дуулуулжа, аха. Тиимэ акци ябажа байна. Яана тэрэ, но тиигээд вот ещё юун гэжэ хэлэхэб даа. Тиигээд манай учрежденинай различные, тиигээд не только Илалтын, ондоо акци юумэ хэнэ, тэрэ артист, Байкалай артистнар, Instagram соо булта семьягаар танцевал гэжэ, хатарая гэжэ яана. Тиигээд тэрэниие тоже бүхы хүнүүд тэрэниие хараад ехэ һонирхоно, тиигээд бултыетнай уринабди, тэрэниие, ну, тоже поддерживалгты, хуу гэртээ танцевалжа, снималаад, тиигээд. Но, бүри гоё саг болоод байна бшуу даа, бүри бүхы хүнүүдэмнай дуугаашье дуулаха, үреэлнүүдээ хэлэхэ, мүнөө Viber тухайда үреэлнүүдэй конкурс боложо байдаг, аха. Дуушан буряадта үреэлнүүдээ хэлэхэ, тиигээд ямар гоё гээшэб, танцевалха, бүжэглэхэ, харуулха байна. Тиигээд лэ зарим хүнүүдэмнай тэрэ бэеын тамиршадамнай бэеэ һорижо, тэрэ спортсменүүдэмнай гээл даа, хуу тэрэнэй юу юм, отжимание юм хэжэ ядаад, гэрээ хайшан гэжэ, өөрынгөө бэеэ хайшан гэжэ ариг сэбэрээр абахаб гэжэ байгаад, хуу юумэнүүдые, упражнение, тэрэ юумэнүүдые хүүхэдтэйгээ хуу харуулжа яадаг бшуу даа, а? Тиижэ, но, тиигээд манай учреждениедэ тоже тэрэ гэртээ һуугаад, заниматься болоно хүүгэдтэй. Интернет соо ороод, онлайн гэжэ. Аха. Тиигээд хуу харуулна, хайшан гээд танцевалха, яахаб, тэрэнээ тоже яана. Хуу тэрэ ажал ябуулжа байна тэнэ, аха. Но, аха. Тиигээд мүнөө үглөөдэр, нүгөөдэр манай РЦНТ-мнай, Республиканский центр народного творчества, шэнэ конкурс объявлялха, на создание юмористических роликов дор яагаа. Тиигээд, но, тэрэ хүнүүдые тоже гэртээ һуугаад ролигнуудые снималгты гэжэ таягты. Аха. Тиижэ, вот, тиижэ. Һонин, һонин ушарнуудые харуулаад эльгээгээгүй гэжэ, аха. Но, тиимэ. Аха. Тиимэ юумэн гараха мүнөө. Аха. Но, тиигээд иигээд байхада, эстэ, мүнөө шэмэд хуу гоё боложо байна бшуу даа. Тиигээд, Дмитрий Артамонович, тантайгаа танилсаял даа, би таниие ехэ мэдэхэгүй байнаб, өөр тухайгаа заа хэлэжэ үгөөт даа. Хаанахи, ямар нютагай болонот даа? Би гэжэ. Аха. Би Кяхтын нютагай. Первомайск гэжэ село бии. Аха. Тэндэ ургааб, 11 болотор тэндэ үзөөб. 11 класс болотор. Тиигээд 2006 ондо Санкт-Петербург Государственная академия театрального искусства гэжэ ошожо поступалааб, тэнэ Буряад театр соо. Аха. Тиигээд Буряад театрта артист болохо гэжэ үзөөб 5 жэл соо. Аха. Тиигээд мүнөө тэнэ министерство соо ажалланаб. Аха. Удаанай хүдэлнэт? Үгы, жэл соо хүдэлнэб. А, жэл ажаллажа байнат, аха. Жэл ажаллажа байнаб. Аха, зэ, тиигээд хайшаа, ажал хайшаа байнаб даа, тиигээд соёл уралигта ажаллажа байхада? Зэ, яаха юм даа, тиигээд лэ мүнөө энэ пандемия гэжэ удалённо доступ, удалённо гэртээ ажалдаа шашанабди, ажаллаад лэ байнабди даа. Өөртэтнай энэ ажалтнай. Аха, хэлэгты. Ну, энэ гоёл даа. Олон энэ проектнүүдые бэлдэнэбди. Бүхы энэ тэрэ дэлхэй юумээр хаража, театрнуудые хаража, гоёл даа. Гоё ажалтай бшуу гэжэ һанадагби. Тиигээд таанар ажалдаа ехэ дуратай ябанат, тиимэ гү? Тиимэ. Аха. Аха, тиигээд саашань хэлэхэдэ, «Голос кочевников» гээд болодог бшуу даа. Тэрэмнай хайшан гэхэб мүнөө жэл? Ну вот, мүнөө жэл «Голос кочевников» пока бэлдэжэ байнабди. Бэлдэжэ байнат, аха. Манай филармонимнай уже информациямнай табижа байна сайт дээрэ. Но тиигээд лэ харахабди даа, хэр болохоб, хэр бараг болохо юм гү. Тиигээд лэ хүлеэжэл байнабди, хайшан гэхэб даа. Бүри, ну, летом всё равно хүн ерэхэ, хүн зон ерэхэ, хүн хаана ошохоб, тиигээд лэ мүнөө хүлеэжэл байнабди. Тиигээд мүнөөдэр иигээд утасаар залгажа байхадаа, таанартайгаа зугаалжа байхадаа һайхан байна. Тиигээд соёлой хуу бүхы ямар ажал ябуулагдажа байна гэжэ шагнаг гээшэбди. Тиигээд лэ мүнөө арад зомнай, манай радио шагнагшад иигээд хуу орохоор бэлэн болоод байна бшуу даа. Утасаараа залгажа, утасдаа орожо, тэрэ бү Инстаграм юумэндээ орожол, энэ тэрэ олон конкурснууд юумэнүүд үнгэргэгдэжэ байгаа юм байна. Тэрээнь хуу һонирхожо шагнаг гээшэбди. Үшөө тиигээд таанар арад зондоо, Буряад уластаа юу гэжэ үшөө хандаха байнат, юу үшөө хэлэхэ байнат даа? Юушье хэлэхэбди даа. Тиигээд лэ мүнөө гэртээ һуужа байхадаа манай сайт дээрэ орожо харагты, soyol.ru гэһэн портал дээрэ хуу юун бии лэ, видеонууд, концертнүүд бии. Тэндэ орожо харагты гэжэ хэлэнэбди. Тиигээд манай тэрэ бүхы манай тэрэ театрнуудай гү, национальная библиотека, музей, манай сайт дээрэ орожо юумэ харагты, концерт юумэ харагты гэжэ таниие уринабди. Тиигээд али Viber соо юун бии, афиша Улан-Удэ гэжэ бии, тэрээн соо ороотнай бүхы юумэ харахат, хаана хэзээ юун болохоб. Тиижэ хэлэхэ байнабди. Аха. Зэ, һайн даа, тиигээд Дмитрий Артамонович, тиигээд хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө сээ худасаар Буряад Уласай соёл уралигай уран бүтээлэй даагша Гылыков Дмитрий Артамоновичтай хөөрэлдэһэн байнабди. Тиигээд таанарта үшөө ажалдатнай амжалта хүсэе даа. Тиигээд лэ үүн удаан болоногүй лэ энэ муухай үбшэмнай саашаа ябажал, арилжал, түргэн манай Буряад Уластамнай лэ һайхан гоё концерт наадамнай, бүжэгнүүдэмнай, хонгёо һайхан арад зоноймнай дуулаха бэзэ найдаад лэ, таанартатнай үшөө дахин баярые хүргэе даа. Баяртай. Баяртай.